Ifan Evans ydw I, fi sy'n cyflwyno y sioe Fwyd ar S4C. A dyma y cogydd, y chef, Hywel Griffith. Ni'n mynd i gael cwis i nawr. Beth yw gwahanol fwydydd yn Gymraeg? Y gair cyntaf yw... Berries o ryw fath. Ni geiron. Cranberries. Yes! Gwyn blodau'r yr ysgawen. Elderflower. Elderflower? Yeah. Elderflower. Yeah. Your boy. Sirloin steak. Come on. Really? Hwna'n rhwydd. Hwna'n rhwydd. BWYTA. BWYTA. Cutlery? Cutlery, yeah. Cutlery. Chopsticks. Guess maen nhw'n rhyw fath o cutlery. Odyn, dylen ni gael hanner marc am hwnna, dylen ni. Hanner pwynt am hwnna, dylen. Baedd yw mochyn gwrw waith. Ie, cig bad yn fe. So boar. Ie, wild boar. Ni dda nhw. Ysbodol, that pass. Spatula. Rosemary. Rosemary. Come on, newch hwnna nhw'n bach yna. Come on. Wy'n gwybod. Go on. Danadl, reit, yw stinging nettles. Yeah. So, caws danadl, nettle cheese. Hwna'n rhwydd. So, trout. Rainbow trout. Yeah, Rainbow trout, hwnna. Brenhinllys. Dy'r cliw ydy, y cliw? Herbs tu ôl ti. Ewn ni am cer am basil. Basil. Yes! Yeah. Diolch Lois am bwyntio at hwnna tu ôl I ni. Bydd y sgôr ni de? 8.5. Bran iawn. Fi'n apus do 8.5 mas o 10. Well na bydd sy'n yr ysgol. Be, dim.